Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bak uroe nyang sangat mulia raya nyoe lôn tuan lôn jak daerah geutanyoe di Alue Geurdong. Keubeutulan hantom beureukan seukian trép lôn tuan inoe, berarti gohlom rôh meubloh keunoe teumpat nyoe. Tapi bak uroe nyoe insya Allah meuarah keudroe jih keunoe bak, teumasok bak makam. Bak makam nyan hana tateupeue makam, cuma ka meunan meuarah keudroe. Begitu lôn telusuri, berarti le that batée-batée awai nyang teuletak di sinoe, bahkan ka ikeudong seubahagian bak sawét. Bak batée teutuléh nyang meunan-meunan na gamba, tapi nyan hana muphom. Nah, nyoe hana gamba. Seulanjut demikian jih na batée nyan. Ka abéh rubah. Ka abéh rubah nyan. Ha? Ka abéh rubah nyang batée ka meutimpa-timpa. Ha? Ka meutanom-tanom. Patah. Beumacam bagoe nyang pat-pat. Nyoe mandum batée na daerah Alue Geurdong nyan nyang ubeuet. Nyoe paih lam tumpôk batée jrat. Cuma hana tateupeue nyoe. Bahkan na rayeuk-rayeuk batée nyoe pat sampai ipijak lé jonder. Bahkan nyang ata nyang sineuk nyoe tulisan, tulisan nyang meunoe saban lagée batée nyang teupeudong bak sawét bunoe. Peue makna dan tujuan tanyoe hana tateupeue. Hah, hana tateupeue peue makna. Nyan, ka lôn peugleh. Posisi rubah. Posisi rubah, ha. Meugamba jih nyang meunan. Nyan. Le batée-batée, berarti le nyang ka patah. Luar biasa, empat. Nyoe dua neuk. Empat sineuk. Le that-that. Bahkan ipeugöt nyan jalan jonder. Jalan jonder peugöt di ateueh kubu peugöt laju. Hana meudaleh, sabab lampôh awak nyan. Ka meunan? Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum.